Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалія. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. Чверть століття тому, 20 січня 91-го року, в Криму був проведений референдум щодо відтворення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки. Тоді понад 93% з тих, що прийшли на дільниці, проголосували за радикальну зміну назви. Кримська область перетворилася на автономну республіку. Для чого це робилося? Відповіді на це питання збирали наші кореспонденти. В українському Криму 20 січня відзначали День Автономної Республіки Крим. Після російської окупації він має нову назву – День Республіки Крим. Цього року самопроголошений глава півострову Сергій Аксьонов у своєму офіційному привітанні заявив, що 20 січня 1991 року відбувся референдум, який дозволив, далі цитата, «протистояти агресивній українізації і став першим кроком на шляху до воз'єднання Криму з Росією». Два референдуми розділені годами і два майже однакових результати – 93-97%. Це знакове совпадіння. Это наглядное свидетельство того, что духовно, культурно и ментально Крым всегда оставался частью России. Один із організаторів референдуму, керівник Компартії Криму Леонід Грач, в коментарі «Крим Реалії» телефоном розповів, що вже тоді відчувався руйнівний процес розпаду Радянського Союзу. А повернення кримських татар з місць депортації в кінці 80-х років минулого століття лише посилили настрої місцевих на створення автономної республіки, а не національної кримсько-татарської, як того хотіли кримці. Що мощний розрушительний процес Совєтського Союзу. У нас общественное настроение имели разные полюсы. Одни кричали «давай союзную республику», другие «восстановим автономию, как советскую социалистическую», третье «крымско-татарскую автономию», а четвертые ставили вопрос о том, чтобы Крым оставался областью. В этом контексте принималось то решение, которое принято. Екс-нардеп України кримчанин Андрій Сенченко у січні 1991 року працював в органах місцевої влади і був безпосереднім учасником та свідком подій. Він розповів, чому, на його думку, кримчани протягом одного року підтримали ідею автономії півострова, а потім незалежності України. У людей не було якоїсь внятної цілі. Просто в той ситуации зависело очень много от того, как ставился вопрос и ставился ли он вообще. То есть понимали, вот все чувствовали просто кожей, что что-то будет меняться, да. В эти времена неопределенности люди искали какую-то точку опоры. Тут раз им подбрасывается идея. Окей. А потом подбрасывается другая идея. Вот когда там, так сказать, голосовали за независимость Украины, Крым практически те же цифры дал. Кореспонденти «Крим Реалії» запитали у перехожих, за що ж вони голосували у січні та грудні 1991 року. Я пам'ятаю, голосувала за автономію. Автономію? Да тому що, щоб всі гроші залишались тут, а мені в Києві дівати нікуди було. А тут, извините, мені грязь. Я вважаю, що референдум, який проходив два роки назад, він був намного, як вам сказати, чесніше. Люди, от іменно, як хотіли присоединитися до Росії, вони проголосували так, як хотіли. А то, що відбувалося в 91-му, мені здається, там все було підтасовано. Ну, розумієте, в Криму більшість населення – це російськомовне. Вони всі хотіли ще в ті часи присоединитися до Росії. Вот. І вони добились свого спустя 25 років. Верхам Росії це, говорить, як-то не потрібно було, не за діло. А в то время уже, говорит, а Украина прибрала все. И, как говорится, референдум весь крымский, она, как говорится, совсем опустила, и как будто его не было. Мы же ходили на референдум, мы все проголосовали, что мы должны иметь автономию. И тогда даже Мешков сделал время московское. У нас даже было на час время переведено вместе с Москвой. Ну, видите, что Украина сделала. Видимо, такие условия были. Просто тот вопрос, который крымчане задавали, они просто не поставили в повестку. И мы вынуждены были автономию признать в составе Украины. Перший президент України Леонід Кравчук наголошує, поновлення кримської автономії в 91-му році минулого сторіччя – сумнівна процедура. Адже закону про такий референдум, за його словами, не існувало. Ми розуміли, що це не є легітимно, але виходячи з ситуації, яка складалася, щоб не було загострення,
і щоб не було конфлікту, ми вирішили діяти толерантно. І ми не хотіли робити кроки, які могли б створити, скажімо, розвинути, не створити, а розвинути сепаратистський настрій. Питання, як референдум вплинув на подальшу історію півострова, виявилось досить дискусійним. Кримський політолог Сергій Кисільов в інтерв'ю інформаційної агенції «Кримінформ» висловив наступну думку. Я принадлежу к тем крымчанам, которых день 20 января является подлинным праздником, если можно так сказать, праздником большой буквы, потому что именно в этот день начался долгий, трудный, не без расхватости, путь возвращения в состав России. Это был не только первый в Советском Союзе референдум, но и проявление прямой демократии, когда удивительным образом совпала воля народа на свое историческое самоопределение, да, и желание власти на эту волю отреагировать. Крыму тогда посчастливилось не повторить судьбу Приднестровья или, скажем, Абхазии, потому что там, где элиты не договорились со своими центрами, в конечном итоге пролилась кровь. И я не согласен с тем, что говорит Аксенов, с тем, что 20 января 91 года был сделан первый шаг к воссоединению Крыма с Россией. Это неправда. Это то же самое, что как Путин подгребает крещение князя Владимира в Херсонесе под историю России. Это неправда. В 91 году был найден компромисс между русскоязычным большинством населения Крыма и будущей независимой Украиной. А то, что случилось весной 14 года, это вооруженная агрессия России совсем по другим причинам. За словами історика, референдум, що відбувся в 1991 році, все-таки став кроком назустріч Україні, адже його результати затвердила Верховна Рада УРСР. І саме цей крок закріпив статус Криму як невід'ємної частини Української Республіки. Олександра Марченко, Сергій Прокопенко, Сімферополь, Київ, для Крим Реалії. В ефірі програма «Крим Реалія». Про те, як Кримська область України перетворилася на Кримську АРСР, про це сьогодні говоримо з ректором Таврійського національного університету, професором, колишнім заступником голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим Володимиром Казаріним. Доброго дня, пане Володимире. Пане Володимире, на вашу думку, для чого взагалі була відтворена 91-го року ця Кримська Автономна Соціалістична Республіка? Ну, во-первых, я думаю, что все-таки, на мой взгляд, это был акт определенной справедливости, потому что ликвидация после войны Крымской республики, она была, на мой взгляд, определенным актом мести, ну, крымским татарам выселенным, ну и вслед за ними, вместе с ними, там, армянам, болгарам, грекам. И в этом смысле восстановление ее было актом справедливости, но осуществленным только наполовину. Она как бы была восстановлена, но на первом этапе не ставился в полной мере вопрос о восстановлении как бы системы власти и жизни на полуострове. И в повестку дня этот вопрос встал только благодаря активности самих, например, крымских татар и некоторых других активных деятелей из числа депортированных народов. Но я думаю, что в полной мере этот вопрос так и не был решен. Вот дивіться. Ще 3 квітня 90-го року був ухвалений закон про порядок вирішення питань, пов'язаних з виходом Союзної Республіки з СРСР. Це був такий всесоюзний закон. І тим законом передбачало, що якщо у складі Союзної Республіки є автономія, то така автономія може вийти зі складу республіки і приєднатися безпосередньо до СРСР. Ну, а за декілька місяців Крим перетворюється на таку автономію там. Чи це значить, що Москва вже тоді хотіла, знаєте, за будь-яку ціну залишити Крим собі? Я думаю, що в повестке дня именно Москвы, наверное, этот вопрос не стоял. Я думаю, что во времена Горбачева и во времена Ельцина хватало других проблем, которые надо было решать. И именно это в повестку дня не ставилось. Недаром, помните, у Ельцина был этот лозунг «берите самостоятельности и прав столько, сколько хотите». Как бы я не буду в это вмешиваться. И, в принципе, определенный период оно так и происходило. Я думаю, что вот то, что
часть крымской элиты вынашивала такой план. Да, и я думаю, что вот в этом смысле 91-й, в каком-то смысле он потом взорвался 94-м, ведь тогда голосовали за Мешкова, ну, не только там люди определенным образом озабоченные, но, в общем-то, и элита голосовала, директорский корпус, там, помните, руководители предприятий. Надо признать, что вот у него как раз очень высокий был процент поддержки, результаты голосования были очень высокими. Я думаю, что вот крымская элита, исходя из определенных личных, даже, можно сказать, эгоистических настроений, она тогда об этом думала. Мы с вами знаем этих руководителей, они хотели быть полновластными хозяевами. Ви працювали в Раді міністрів Автономної Республіки Крим. На вашу думку, чи Крим став за ці 23 роки такою справжньою автономією? Ну, я прийшов в Совет міністрів вже в 2001 году. Це значительна все-таки часова дистанція. І я думаю, що к тому моменту, к 2001 году, это уже и второй срок президента Кучмы, я думаю, что Крым в значительной степени уже стал органической частью украинского государства, и на том этапе вот такого рода эгоистические настроения были в значительной степени подавлены. Вот урок Мешкова, он для многих стал показательным, и тогда как бы была уже попытка иным образом встраиваться. Ну, в частности, да, мы органическая часть Украины, да, мы не собираемся пересматривать этот статус, но дайте нам больше полномочий. Недаром опять тогда стала возрождаться идея свободной экономической зоны, особых прав, особых привилегий. Вот таким путем старое настроение эгоистической крымской элиты начало себя реализовывать уже в нулевые годы. А на вашу думку, якби Крим залишався просто областю Кримською, да, не Кримською автономною республікою, спочатку Радянською, а потім там Республікою Крим, а потім вже Автономною республікою Крим, чи це б завадило Російській Федерації здійснити окупацію, а потім анексію Кримського півострова? Ну, во-первых, это дало бы им дополнительные аргументы для этого. Они могли говорить, что мы как раз хотим восстановить историческую справедливость и восстановить крымскую автономию. И если бы, например, она не была восстановлена ранее, и, ну, как бы в значительной массе своей крымчане не убедились, что это, ну, не дает никакого особенного благополучия, тогда витала бы в головах вот эта мечта, легенда, что, а вот если бы была автономия, у нас было бы все здорово и замечательно. Они бы могли на этой карте как бы сыграть, если они к этому серьезно бы подошли. Но я думаю, что это невозможно, потому что восстановление автономии и эгоистические крымские элиты, с одной стороны, добивались, но был мощнейший фактор, который давил, это позиция крымских татар, которые считали, что с восстановлением крымской автономии в известном смысле они возвращают время назад, на момент своего изгнания, и тем самым возвращают себе шанс на восстановление своего статуса на территории полуострова, который был до войны. А як ви думаєте, яким має бути статус Криму в Україні? Ну, опять же, я думаю, что статус автономии вряд ли может быть пересмотрен раз, потому что с самых разных сторон, опять повторю, со стороны в том числе крымско-татарской громады, это не будет воспринято и не будет поддержано. Мало того, сегодня мы стоим на пороге новых политических процессов, смысл которых будет состоять в том, что мы должны определиться с новым содержанием крымской автономии. И спектр разговоров здесь очень широкий. От того, что это просто автономия в старом смысле, ну, как она была там 23 года, до того, что целый ряд политиков, и не только из числа крымских татар, ставят вопрос о том, что она должна быть реорганизована, например, в национально-территориальную или так далее. Я думаю, что разговоры о содержании крымской автономии ждет новый период ожесточенной полемики и столкновения позиций. Дякую. Володимир Казарін, професор, ректор Таврійського національного університету, був гостем нашої студії. У другій частині ми покажемо, чого бояться російські чиновники в Криму та як кримчани реагують на падіння курсу російського рубля. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалі». Багато хто з українців думає, що кримчани, ті, які підтримували російську анексію півострова, можуть змінити свою думку. Варто лише розповісти їм правду. Особливо про той жахливий стан, в якому зараз перебуває Крим. Але тут є велика проблема. В Криму вже практично немає незалежних медіа, та й на незалежних журналістів відкрито справжнє полювання.
На каком основании человека задерживаете? Вы не предъявляете документы. Я попросил, вы не показали. Он предъявлял документы, есть свидетели. У меня есть вопрос, на основании чего? На основании документов. Покажите, пожалуйста. Я еще раз, я вам сейчас... У меня нет ориентировки. Мы сейчас пройдем, я покажу мой ориентировку. Я еще раз на трибуне сотрудника полиции обязаны пройти. Вы хотели установить личность, установили. Зачем дальше человека задерживать? Требования должны быть обоснованы. 15 січня у так званому Верховному суді Криму відбулося слухання справи 26 лютого. Біля будівлі зібралися представники громадськості. У якості слухача там перебував і кримський блогер Заїр Акадиров. Місцеві поліцейські, побачивши, що він робить нотатки в блокноті, змусили його показати паспорт та спробували незаконно затримати. Ініціатором цієї операції був капітан Руслан Шамбазов. Цей чоловік наполягав на тому, що блогера необхідно доставити в центр протидії екстремізму. Він сказав водителю, дав команду, поїхали в центр по протидії екстремізму. Я сказав, на основі чого? Ви заявили, що ми тільки побеседуємо в машині. Він сказав, так треба. І після цього він попытався вихватити у мене телефон із рук, я йому не дав, він схватив мене за праву руку. Закрыл дверь в автомобиле и находившийся впереди водитель сказал, что мы сейчас наденем наручники. А тот капитан, который меня пригласил на беседу, пригрозил, что мы сейчас поедем в подвал. Ну, какой это подвал, я так и не понял. После этого я, расценив это как угрозу жизни в связи с тем, что сейчас происходит в Крыму, то, что пропадает, похищает людей и так далее, я предпринял попытку выйти из автомобиля, мне это удалось, открыть дверь. Після втручання громадськості Акадирова випустили з автівки, однак потім представники поліції відвели чоловіка на допит до найближчого райвідділку. За годину блогера відпустили. Кримські провладні журналісти звинуватили у тому, що сталося самого блогера. Начебто він повинен отримати акредитацію на роботу в Криму. А ось українським журналістам вдалося з'ясувати, що співробітник поліції Руслан Шамбазов – брат капітана ФСБ Артура Шамбазова, фігуранта справи про тортури кримського політв'язня Олександра Костенко. За свідченнями захисту, Костенко останній разом із напарником Андрієм Тішеніним регулярно били Костенко в СІЗО. К сожалению, для Криму останні два роки – це вполне таки сложившаяся тенденція. Журналісти в Криму, независимі журналісти – це одна із самих ризикованих професій і видів діяльності. Вот, к сожалению, это так теперь в Крыму. Я могу говорить, что более сотни журналистов узнали на собственном опыте, что такое работа в Крыму в нынешних реалиях. Более сотни журналистов – это только за период первых нескольких месяцев аннексии. Понятно, что эта цифра растет и, как мы видим, растет по сей день. Міністерство інформації України звернулося до прокуратури з проханням розпочати карну справу відносно спроби незаконного затримання кримчанина Заїра Акадирова, що й відбулося за кілька днів. Проте жодної заяви не пролунало від українського міністерства закордонних справ. Тетяна Терещук, Данило Яницький, Сімферополь, Київ, для Крим Реалії. У січні 2016 року російський рубль встановив черговий рекорд. Рекорд падіння. Та чи переймаються кримчани валютними стрибками? Ми спитали в самих мешканців півострова. Ти не думав. С рублем все будет хорошо. Абсолютно. Я уверена. Я Владимир Владимирович Путина уважаю. И все будет хорошо. Нет, потому что у нас рубль, слава богу, нормально защищен. Мы тут покупаем не в долларах и зарплату получаем не в долларах. Поэтому будем работать, и все у нас будет хорошо. Я считаю, что, во-первых, у нас экономика достаточно сильная. Наша страна богата ресурсами, как природными, так и всеми. Я думаю, если переключиться на производство, то есть поддержку легкой нашей промышленности, сельского хозяйства, то тогда мы протянем и даже, может быть, им фору еще дадим. Мне как-то доллар этот вообще не нужен. Я пенсионерка, что мне тут доллар? Ну, так как мы потребляем импорт, конечно, отразится. В принципе, да. В принципе, да. У нас же, ну, скажем, даже техника бытовая, все же импортная. Конечно, отразится.
Я считаю, что это напрямую завязано. Курс рубля по отношению к доллару, и как бы цены возрастут, возрастет, наверное же, все-таки и бензин для автомобилистов, это немаловажно. Сейчас уже цены возросли на страховые всякие дела, поэтому думаю, что это есть прямая связь. Курс рубля по отношению к доллару на наши, ну, конечно, отразится, а как же иначе? Ну, как, каким образом? Курсовая разница увеличивается, соответствующим образом стоимость товаров и продуктов будет возрастать, естественно. А так как она будет возрастать, естественно, все это будет с наших карманов вытаскиваться, выниматься, извините. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалі». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах – Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалі». До нових реальних зустрічей!